Leef Martiniks en Rothe, gojemiddig. Nao 'ne hiele zwaore vriedig zeen v'r weer op de bein. Det huurt geer mesjien aan mien stem. Ich mót zègke, ich bön gans verpop straks. Ich weit natuurlik det eder jaor de prinsewage 't hoogtepunt van d'n optoch is. Noe is 't mien eige. En ich mót de here van 't optochcomité en alle anger luuj die hie aan mit höbbe gewirk, ein geweldig groot compliment make. 't Is weer prachtig gewore. En ich vraog alle aanwezige nogmaals ein versjrikkelik hel applaus veur de luuj die hie mooi aan geboewd höbbe. Daoneve wil ich degene bedanke die de appelsien veur mich gesponsord höbbe dit jaor. Ich weit neet of v'r weite es ich de naam neum. Hae reageert zelf neet, dus Peet, hartstikke bedank veur deze sjoon geste. Det waal, hè? Hae wilde 't neet weite. Vörrige waek veur e bietje kaod gehad tiedes d'n optoch. Mörge weurt 't prachtig sjoon weer. Same mit mien vrunj en femilie gaon ich d'r ein ónvergaetelike daag veur mezelf van make. En ich geluif det v'r noe ein lekker glaeske beer gaon drinke. Toch? Dank uch waal.